Copyright disclaimer. Under Section 107 of the Copyright Act 1976, allowance is made for fair use for purposes such as criticism, comment, news, reporting, scholarship, and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit, educational, or personal use tip the balance in favor of fair use. Tabung nisai 4,500 bosor sekang. Ijibo kaisa duniani kotorma naithotokke mani snamjakka. Te aboni ukulogo kok tuma kebo phano sawi mansugya tabuk phano aboni ukulogo snamjak mani kothoma tabuk phano kebo sawi mania abo rahasyamoino angui tongrukha. Abono nogoi akoi tamni bagui snamka jotono mulangsajak saimania angui. The Great Pyramid of Giza. Borok bai snamjak oboni chokmani hinke 147 mitar jogo obo duniani slai jotoni kotor manui prai 4 bosor jora obo snamjak amsuk jora rok kakhna prai 4000 bosor tui snamjak oro kotor itni tui snamjak o piramid o kaisa pathorni ojon yakeba o itni ojon 2000 ni simi 70000 kg jora obo hiligo o pura piramid ni bajan hingke 60 lakh ton ungo bahai ke amsuk kuchuk kotor makhe it kotor pathor kotor khe swnamui mankha obokok no wanajaknai ajagao amobo 4500 bosor swkangni koktwmase a jorao na keboni thani current ni manui yakeba malkhung rok tongo yakeba JCB jesamani bo tangjaknai aborok manthokya a jorao siwo chung je history o yakeba kwbangma boyo foriwi saimano je a jorao chung richum kannani sia chana nangnani sia je mano abono no chawo baksake chawi thuyui bothango richum kannani hingke baksake bwlairokni kano baksake ba kanyarok no tongui tongo jere bwsa rok hingke abono wanajaknai a jorao amsuk develop si ongyako hingke bahai kele borok amsuk pyramid kotor pathor kotor tui amsuk naithok khe swnamui mankha obono kaisa question angui nugjak phaio o jagao keboni thani bulldozer tongo na keboni thani chakkani gari rok tongo tobo phanasi borok amsuk naithotokke pyramid kotor khe swnamui mankha obo tamokhe swnamkha belai kheno wanajaknai tabuk suk jora amsuk bosor ongui thangbo kuno nosto ongya yakheba pathor kotor klai bo thangya koktoma hingke sumung hingke o jagao sije amsuk pathor kotor ithaike abono bahaike borok tisakna tei bahaike amsuk kotorma tisawui swnamkhana abose oro sumung asai phaio hingke phaidi jeng saiman lainai pyramid ni hujak koktoma ukulokni rahasya o video o hingke o video no skip khlaiui puilano hoite paithak jora soya saknai tongdi pura story eba kahani o pyramid ni tui saimannani muchungkhe Egypt ni bisingo prai 138 pyramid tongo fia ba Giza ni o pyramid khe aborongni slai belai khe juda angui nugjak phaio belai kheno kotor wabowaro tobotoro chubuchugo amsukno tei amono snamthani pathor kotor bai snamjak belai kheno wanajaknai abo o pyramid no Khufu ni pyramid hini bo sinijago a jorao pyramid no snamthani a jorao
Bogotay engineer rok senam kana tabukni boygani rok phano wan chugui belaikino wana jago obotay sajago je Great Pyramid no senam thani 33 বছর nangkha hinui tei pyramid o senam thani je pathor tongmani kotor kotor omo 800 kilometer hasalni tubumani tei saimangka je pyramid o senam thani samung khlainai rok keboni golamia borokni beton batani bagui se a jagao pyramid no senam thani samung khlaio a jorao borok no belaikino sengkra khini sinijago borok rok no abo Nile Nodini ganao no pyramid abo kahai tei duita pyramid tongo aboni gana ganao no haksal tei naikha hingke abo gana gana no phiao ba ganao thangka hingke pyramid ni ganao tei kaisa duita pyramid tongmani abo 100 kilometer hachal ke swnamjak kha a tinta ni bisingo jotoni slai kotor pyramid hingke the Great Pyramid hinui sajago the Great Pyramid of Giza hinui tei abono Khufu Pyramid bo hinui sajago tei kaini ni bisingo kaisa hingke Pyramid of Khafre hingke tei kaisa hingke Pyramid of Menkaure obo pyramid no swnamani joto alada borok mamang manike a jorao to tam hin saimania tabukni jorao khe jemon engineer hino a jorao bo amohaino alada bumung tongo a jorao obo simi pyramid tongya oboni saite bo kwbang 138 pyramid swnamjak tongo amoni bisingo baksa pyramid hingke earthquake nobar bangkungtri phai rogo baikha baksa keba sobai sukrupjak baijak omohaimang phiaba amoni bisingo Giza hingke tabukbo kaham no kaisa pono pathor baiye klayakho Misrani borokni wansukmung hingke a jagao jekono raja borok kotorok thৈka hingke thৈbaima ulo kubuni duniao thangui payo hine apro manilayo tabukbo baksa manilayo phiaba apro kitebo manilayo aboni bagui bini nangma manirok je tongmani ar jagao rejago hingke je nangma manirok chamani nangmani tei ri chumrok rikha hingke aing masingo bahai kheno maniyo hinui rilayo apro ke tei boiganik rokni tui hingke Prasin Misrni rajarokni je golam eba khiba bintolao je kam khainai rokno bo a jagao no phobiri jago hinui aporo ni bororokni manima hingke jodi borok thৈbai abono ribai khapongui mami haike tonika hingke taisa purno janam wngphiro hinui tei mummification ni process 2 step o pura khlaijago hingke tamo norok khnai naidi Poila hingke mangkthai no sogyatui tei manamyatui khe kaisa chemical no use khlaijago a chemical no bwsago sara dehero phunangui ribaio aboni pore kheno mangkthai no ribai khorobui lab khlai rijago abo haino kwbangma proman rokbo mankha momini Prachin Misrni borokni mami simi swnamui tongya abo haino borokni jeksa pet bo thৈka hingke manike aming rok sui rok haike pushima rokni nogo pushima rok thৈka hingke borok no bo mami swnamui toni rijago abo kubui joto jagao no kaisa jagao proman bo mankha obono töyui mami abo swnamani mami swnamui bwsago lepaui joto ribai lepreui phopmani karon hingke kwthui no phopmani bagui siniya obo haino prithibini jagao kwbangma karonni bagui omo hai khlaijago phiaba wanajaknai kok hingke omo se ek logi bahaike prithibio jagao amsuk kwbangma pyramid no swnamkhana hinui tei tamoni bagui swnamkhana hinui belai kheno wanajaknai kok
piramid asomoyo taboni bagui swnamjakna hinui obo rastapukbo rohaisyamoi ongui tongrokha kebo phano aboni ukulogo tamotong kebo sawi mania Misroni piramid no tuyui kwbangma no question tongo borokrokni sago jorao bahaike borok adonik machine chara yakiba kwbangma jontro rok tongo aborok kwrwi chara borok bahaike amsuk mil naithotok ke swnamwi mankha abo se wanajaknai tei borokrokni uansukmung hinkhe omose agio se tebo technology tei borokrokni bigyan no tui kwbangma no kwrwngkuk borokrok tongo jorao bahaike amsuk kuchuk kolok khlaiwi 20,000 kilogram ni simi 70,000 kilogram jora swnamwi mankha jagao swnamani hinkhe belai kheno mil khe swnamjak jagao kana phano kaimanya hinkhe bahaike amsuk kolok kotor khe swnamwi mankha abo se belai kheno wanajaknai Jung nokrok building dalan rok swnamna thangkha hinkhe kaisa thekai rwi swnamjago phiaba omo hinkhe mil sing wnggo jorao borokno thani kuno chakka gwnang gari rok eba kheba kuno yago moilok bo swnamjak kwrwi hinkhe bahaikele amsuk unnoti kwrwi phuru jorao bahaike borok swnamwi mankhana jorao o piramid no swnamwi pairinani bagwi 20,000 ni hoite 30,000 worker o piramid no swnamthani rijakha tei 20-30,000 borok rok 8 ni hoite 10 ghonta jora samung khlaijago jagao tei o piramid no swnamthani 5 million tons of limestone no tui swnamjakha tei 8,000 ton granite tei 5 lakh ton mortar ni aro ব্যবহার khlaijakha jorao bahaike pathor no milik khe rakha hinkhe jorao copper ni metal no belai kheno use khlaijago copper ni metal no tei abamai no pathorok no bo mil khlaio tei tano je jar rok swnamjak tongmani abo copper bai no swnamjago Dinini video belai kheno logoi thangkha norok next part naina muchungkha hinkhe comment khaisa dite bo norokni bagui ang naithok kahini story rok tubunai hinkhe jodi ani channel o katal hinkhe ang teisa sana muchungo norok ani channel no subscribe khlai ridi tei kanani bell icon all no sinani tapokdi tamni hinkhe jotoni slide sekang norokni thani ani video sopna teikhe paithak jora nai tongma bagui jotono hambai